Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 3, mơ̆ng glông 14 truh pơ 21. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ơi tha Nikôđêmô tui anai: Kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala mơ̆ng tơdron blač, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai khăp hlâo đơi kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu ăhuai răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kol kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, ăhuai kol kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh, jing kol kơđi yơh kơ ñu, yua kơ ƀu đaŏ gưt ôh kơ anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Bruă kol kơđi tui anai: bơngač rai laih ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ arăng khăp laih kơ kơnăm mơmŏt hloh kơ bơngač, yua kơ dŭm bruă gơñu ngă sat. Yua kơ hlơi ngă sat, ñu hil kơ bơngač, ƀu nao ôh pơ bơngač, huĭ kơ arăng jăm kơ dŭm bruă ñu ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă kơnuă ñu jing rơđah, yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă bơyan 40, bơyan ta tui Yêsu Khua pơsoh lui Ñu pô, pơsoh lui ta pô mơ̆n, kiăng kơ ta dưi jing ană Ama Adai, kiăng kơ ta jing hông hang. Ama Adai pơbă ta hăng Jua Adai, brơi ta jing ană Ama Adai. Yêsu Khua ba jơlan hlâo, Ñu pơsoh lui Ñu pô, Ñu jing hông hang, hăng Ama Adai pơbă Ñu hăng Jua Adai, hăng Ñu jing Jua pơhơdip. Yêsu Khua laĭ: Kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala mơ̆ng tơdron blač, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlâo dih lơ̆m khul ană Israel rơbat hyu amăng tơdron blač, ƀing gơñu hiăp brôk jăm kơ Khua Adai hăng kơ ơi Môsê. Yua anŭn yơh hmâo ala, ala yôm lu biă mă rai čoh ƀing gơñu. Hăng hlơi djơ̆ ala čoh, leng kơ djai soh. Tơlơi anai ta hơdơr pơmĭn kơ ala sô đưm plư laih yă Hêwa amăng đang hiam. Hăng dui ala laih kơ yă Hêwa. Hăng yă Hêwa kah hăng ƀu tui ôh tơlơi Khua Adai pơtă. Ñu kiăng kơ ƀơ̆ng boh, kiăng kơ tui hăng ala lĕ, kiăng kơ thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat, či lĕ mơnuih pơsĭt mă tơlơi hiam tơlơi sat ñu pô. Hăng mơ̆ng anŭn ñu ƀu luă gŭ tah kơ Khua Adai. Hăng mơ̆ng anŭn mơ̆n hmâo tơlơi djai mŭt amăng mơnuih mơnam. Tơdah anai ƀing ană Israel kơdŏng glaĭ hăng Khua Adai. Yua anŭn yơh, ƀu hmâo pô pơgang kơ ñu tah, ala rai čoh pơdjai gơñu. Samơ̆ ƀing ană Israel rơkâo ơi Môsê iâu laĭ, rơkâo Khua Adai pap ñai pơtlaih brơi kơ ƀing gơñu. Yua anŭn Khua Adai pơtô brơi kơ ơi Môsê tuh ala kông pŏng ƀơi gai hăng ñu yŏng đĭ, hlơi lăng đĭ pơ ñu gai hmâo ala anŭn jing tlaih, jing suaih. Hăng Yêsu Khua laĭ: Tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih. Amăng tơlơi anai hmâo dua tơlơi. Sa, yŏng đĭ Yêsu Khua, či lĕ pơdjai Yêsu Khua. Arăng pơdjai Yêsu Khua ƀơi kyâo bơrơkal. Biă dah yŏng đĭ, amăng tơlơi Jrai ta mơtô ta lĕ pơpŭ brơi prŏng yŏng đĭ, yŏng brơi glông, či lĕ pơpŭ Yêsu Khua ngă khua. Ngă khua ta, lơ̆m ta đaŏ gưt hăng pơpŭ Yêsu Khua jing khua ta, ta jing tlaih. Tui anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ: Hlơi ƀu đaŏ gưt kơ Pô Ană Mơnuih, hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, či lĕ pơpŭ Ñu ngă khua, jing tlaih. Pô ƀu đaŏ gưt kơ Ană Ama Adai anŭn jing hmâo kơđi, kôl kơđi yơh. Ƀu djơ̆ ôh Khua Yang Adai phak pơdjai pô anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Ñu kiăng Ñu khăp đơi kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ Ană Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh ƀu djơ̆ Khua Yang Adai kôl kơđi hăng brơi kơ pô ƀu đaŏ gưt kơ Ñu djai, hmâo ôh. Tơlơi anŭn jing mơnuih ta ruah mă. Khua Yang Adai jing tơlơi hơdip, tơlơi hơdip mơyang, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng mơnuih ta ƀu gưt ôh kơ Ñu, hơngah lui tơlơi hơdip anŭn, hơget dŏ kơ ta lĕ, ta kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi djai đôč yơh. Anŭn Khua Yang Adai jing bơngač rơđah, ta hơngah lui Ñu, jing ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Khua Yang Adai jing pô hiam, pô mơyang. Ta hơngah kơ Ñu, ta kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi sat. Hăng ta dŏ amăng tơlơi sat, ta ngă tơlơi sat. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, Ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă kơnuă ñu jing rơđah. Yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh, Yêsu Khua pŏk blang brơi kơ ƀing ta. Ta tui gưt bĕ, čơkă tŭ Ñu jing Khua ta, jing Pô pơtlaih ta. Anŭn yơh, Ñu pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi djai, hăng Ñu brơi kơ ta tơlơi hơdip Ñu pô, či lĕ tơlơi hơdip mơyang, či lĕ tơlơi hơdip hlŏng lar. Hrŏm tŏm Ñu, jing ană Ama Adai, dŏ hrŏm hăng ƀing khul ƀing ană Ama Adai. Ƀu djơ̆ dŏ hrŏm hăng khul ană yang sat ôh. Ƀu djơ̆ dŏ hrŏm hăng khul ană mơnuih lŏn tơnah đôč ôh. Anŭn yơh, bơni bĕ ta kơ Yêsu Khua hăng đaŏ gưt bĕ ta. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.